Витру намаз асгьабалар бек борч намазны юрютген. Гьатта гьанафи мазгьабда беш намаз борч чу. Витру намазны да шо борч йимик санагъан. Не билей, фарз деп айтылгъан, Аллагь борч этген беш намаздан къайры, огъар фарз дей, бугъар важип дей. Шо борч намазны да, суннатны да арасындагъы шунчагъа да шолай гючлю борч этген гьанафи мазгьабда. Къылмай къойма ярамай деген кюйде. А бизин мазгьабда гючлю суннат этген. Шо намазда инсан ятагъанда, кёбюсю барыбыз да билебиз, оьлюмге санала деген. Гьар гюн сен гече ятагъанда, шо оьлюмге санала. Айыкъсанг, янгыдан яшав берилген бола. Шо витру намазны къылсанг, ахырынчы намазынг Аллагь булан, оьлюп къалсанг да, ахырынчы зат намаз бола. Ай, бар затны шо явуп ятгъан, гьали къазанны ашагъан сонг, къазанларынгны столда къоюп гетсенг, нечик бола шо? Шо къазанынгны да явуп, арив бегитип салсанг, парахат боласан, тюгюлмю? Шону йимик, гьамиша да тиймей, бир зат да жибинде ябушмай. Шо геченгни, шо гюнюнгню сен шо кюйде арив япгъан боласан, ибадат булан, Аллагь рази болагъан кюйде. Гьали къарайгъыз. 1133-нчю гьадис. Ан Алийин радияллагьу ангьу къал, Али асгьаба айта, оьзюгер Аллагь рази болсун: «Ал-витру лайса бихатмин касалатил мактубати». Витру намаз деген борч намаз йимик борч зат тюгюл деген. Къара, не затгъа урушдура сразу. Я, борч намаз йимик борч тюгюл дей, Али асгьаба айта бизге. «Валакин санна Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам». Тек Пайхаммарыбыз шону суннат этди. Ва къала, айтма да айтды дей: «Инналлагьа витрун». Витру деген зат бир деген зат, билей. Аллагь оьзю де бир, «югьиббул витра». Витру намаз къылынагъан витруну сюйме де сюе деп айтды дей. Витру деп неге айта? Нечётный. Экини къылсанг, артындан бирдагъы бирни къылып, уьч булан битдиресен. Яда буса дёрт ракаат, экишер, экишер витру къылсанг, ахырында бирдагъы бешинчиси бир ракаат булан битдиресен. Витруну сюйсенг, 11-ге ерли узатып боласан шолай. Нечётный кюйде битме тарыкъ. Ахыры бир намаз булан. Бир ракаат ахыры. 10 ракаат къылсанг да, бешер, экишер, экишер деп къылдынг, беш керен ратиба витрулар къылдынг, ахырынчысы бир ракаат къылып битдиресен. Ну, кёбюсю адам шуну къыла, эки ракаат витру къылып, бир уьч булан битдирип къоя дагъы. Бек ибадатчы болмагъан сонг. Бир ракаат къылма ярай. Бир ракаат да ярай. Болса да уьч ракаат булан этмек яхшыдыр деген. Эки ракаат къылып, къошуп, арада бирдагъы бир ракаат. Амма бек юхунг да бар, болмай буса, алангны жыйып, хотя бы шу бир ракаат витру къылып, бир ракаат витруда ятасан. Алар о бир ракаат витру къылагъан адам, масала, бир ракаат аз зат чы. Шу витру къылмакъ учун намазда жувунажакъ чы. Намаз жувунуп, бир ракаат витру къылып ятсанг, эртен болгъунча малайиклер сагъа дуа этип тура, намаз жувунуп ятгъан саялы. А бир ракаат витру къылмайгъан адам, яссы намаз къылгъаны да бола 2-3 сагьат, ашап къурсагъы да тойгъан, намазы да бузулуп юхлай. Бир де малайиклер огъар дуа да этмей, гечмекни де тилемей, даражасы да, юхусу просто бошуна гете ону. Амма сен намаз жувунуп ятсанг, эртен болуп алгъынча сен ибадатда йимик, Аллагьу Таала сагъа счётчик айланып тура. Къара, Аллагьу Таала сюе деди. Муна шу Аллагь сюеген затны мен нечик этмей къояйым? Аллагь сюеген затны мен нечик этмей къояйым? Шуну инсан юрютсе, валлагь, мен, масала, уллулукъ этип айтмайым, гёземеллик айтмайым. Мен кёплер бар, о юрютеген ону. Бир де ойлашмайгъан адам бар сиз. Мен шо намазны этмесем, мен яссы намаз этмеген адам йимик, оьзюм къаркъарамдан таймай бир нагрузка. Витру намаз къылмай юхласанг, шо намазынг къылмагъан адам йимик боласан. Аллагьу Таала сагъа шо гьалны сала, къаркъаранг шону сен авур гёрмейсен. Шону этмесенг, къаркъаранг авур бола, этмей юхлап къалсанг, шо яссы намазны къылмай къалгъан адам нечик инжине эртен. Шону йимик къаркъаранга бир инжинмакълыкъ да геле. О инжинмакълыкъ гелмеклиги себеби не затдыр? Сен шо намазны сюймеклигинг. Аллагьу Таала сени шо намаз къаркъарангдан сюймеклик тая алмасын деп, сагъа шо авур гьалны сала. Значит, Аллагьу Таала сюе сени, шондан гетмегенинг, шо намазны къылгъанынгны сюе. Сен къылма да къылмай, енгил оьтгерип туруп боламысан, унутуп, значит, шо намазны татыву тайгъан сенден. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Сонг къара, Аллагьу Таала бирдир ва витруну сюйме де сюедир. «Фаавтиру, я агьлал Къуръан». Гьей, Къуръанны агьлулары деген, сиз шо витруну этмей къоймагъыз деген, витруну этигиз деген. Гьали шо гючлю суннат бола, Аллагь бирни сюе дегенде, гьали къарайгъыз, алимлер пример гелтире. Бир деген зат неге Аллагь, оьзю де бир чи Аллагьу Таала. Масала, къарагъыз дей, витруну сюеген йимик, тавафны, Каабаны янына айланагъан сегиз тюгюл чю, етти керен айланабыз. Къара, о да нечётный бите. Саъю, Сафа-Марвадан юрюйгенинг етти керен бите. Атагъан ташларынг етти керен атыла. Гёремисен, барысы да нечётный кюйде бите. وعدد التسبيحات في الصلاة. Намаздан сонг салагъан тасбигьлеринг, субгьаналлагь, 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 33 керен, 34 керен тюгюл. وصلاة الوتر مفردة. Шо кюйде. Гюнню ичинде намазлар да ракаат 17 тюгюл. أهل القرآن هم القراء والحفاظ. Шу англата, сиз Аллагь сюе деп айтгъан зат, не борч тюгюл, шунчагъа да Аллагь сюеген затны этмеге къаст этигиз деген затны. Абу Гьанифа мазгьабда борчгъа санала, фарзгъа саналмай борч, башгъаларда гючлю суннатгъа. Мен айтдым чы, суннатны да, борчну да арасындагъы борчгъа санала шу даражада шу намаз, витру. Гьали къысгъача шу маънадагъы гьадислени енгил кюйде къоябыз. والحمد لله رب العالمين.